Daamid ja härrad, poistüdrukud, teie kõrvadesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on Level 1 iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka, Andri. Tervist. Ning täna erikülaline kaugelt, Mikael Meema. Wow. Hello, hello, aitäh kutsumast. Ehk siis Twitter on kõik võimas ja Sten on sama oluline tegelane Twitteris nagu Delfi ja Postimehe kontor. On vaja ainult kõik olulised meediaväljandud üles loetleda. Jah, Sten suur meediaväljandud. Aga näed, töötas. Töötas, jah. Te kuulate, vaatate saadet numbriga 420. On ja. Käes 20. aprill. Jah. Ja see on rahvusvaheline roheline püha. Ärge palun vaadake, mis eelmise saate number oli. Ega ka järgmise. Ja selle rohelise püha... Siis on kõik loogiline. Nimel me salvestame esimest korda ja viimast korda saadet rohelise ekraani ees. No green screen. Ja, nagu kuupäeval või... Sest ei, ainult täna on roheline, muidu on sinine. Okei. Okay. Mm-hmm. Hea nali. Ma tean, ma ainult head naljad ongi. Aga tegelikult on väga hea põhjus, miks Mikael täna siin on. Ma arvan, et me ei hakka siin seda varjumismängu tegema, nagu teevad ERR-i saated ja kõik muud telekanalid, kui... No, nad üritavad. Kui Jaagup Reib käib külas ja ütleb, et ohi, milline kokku sattumus, mul on kohe värske tuur tulemas. Mikael, sul tuleb maikuus vist algab, enne? Maikuus algab, lõpeb kuskil juuni alguses ja... Tead, kui topelt reklaami veel teha, siis YouTube'is saab praegu huumoriklubi kanalil, panin üles eelmise aasta tunni tasuta, 4 tund aega stand-upi. Ma vaatasin selle ära, räiget lahe oli. Ma vaatasin ka. See oli meie ettevalmistus, me teeme seda kokku 2 vaatamist. Sõnaga, me ei ole seda uue tuuri nime vist veel öelnud. Balderian. Miks siuke nimi? 420 mees. Kas nagu see on Eesti oma või? Eesti 420. Ainuke asi, mis legaalne on. Saatana teepuru, nagu nad ütlevad. Kas algselt mõtlesid ka, et paneks melatoniin? Kõlab liiga agressiivselt. See vist hakkad mõtlema, et kõrjalt ei saa tagline panna, et melatoniin, naljad, mis panevad su magama. Melatoniin on see, mis magama paneb. Jah. Okay. Kas Balderian paneb magama või? Balderian, ei. Minu kassi ajab ta küll kiima. No võt, siis on mitme tähenduslik. Okei. Okay. Kassidel on vale side effect. Ei, aga kus üles on ju see Balderiani juure teema kassidele? Mm-hmm. Teate ikka seda? Ja. Nad lähevad täiega, et olimõtta sellest, et tegelikult munad on amma ära lõigatud, aga siis nad ups kasvavad uued kuhugi. Ja see ongi võt ingliskeeles catnip. Mm-hmm. Kass ja nipp. Aga miks eesti keeles Balderian nagu? Eestlane ei ole selline kassi rahvas. Nad lähtuvad inimese nagu selle poolt. Ma olen aru saanud, et Balderian mõjub erinevatele kassidele erinevalt. Vist see ka nagu, kuidas... Kassid nagu kanep tegelikult. No näed siis. Kassidele erinevalt, jah. Kuidas seda kassile anda, I guess. Minu kass, ma olen üritanud, ma ei tea, seda Balderiani puru nagu igale poole panna, et tipp vaatab seda ja siis läheb tagasi magama kuskile. Aga ükskord ma asjan mingi padjake, see on mingi selline mängimispadi. Balderiani täis tüüp läks jumala pöördesse, lakkus seda ja hõõrus selle peale. Seal on minu mõelest väga konkreetne vahe selles, et see nagu mingi mänguasjadega kaasanta Balderian, see mis ongi mingi, see on nagu selline, et tänava diileri oma, et see ongi pask, aga see, kui sa nagu ise lähed metsa ja korjad juure ja siis unustad selle kilekotti ja siis põhimõtteliselt mõtled, et nagu miks kass nii närvis selle kilekotti peale on ja siis nagu, et noh, see on nagu päris asi, sa pead ise kasvatama. Ma arvan, kass on lihtsalt katki, ta ei lähe papkastide sisse ka. See on ka asi, mida inimesed teeks nagu lemmik loomadega. Kui lapsele nagu oleks mingi asi, mis tekitab temas, ma ei tea, erinevaid reaktsioone kõik, aga ma ei lapsele jälle Antsu veits põrandab. Filmisin, no, et pulli püüli räljakad. TikTokis vaatajad tulevad nagu. Panin nimelt sõrme otsaga natukene kokki talle luti peale. Huvita, miks ta magama ei jäänud? miks ta lae all? Aga kassiga kõik on üli okei, tripi peale. No. Mm. Aga ikkagist, millest selline show pealkiri? See on tegelikult sellega, mis nagu õhtul toimuma hakkab, mul ükski nali ei ole nendega seotud,
aga mõtlesin jah, et tuuril oleks mingit nime vaja, siis no esimene ühendus oli see, et aastaid kogu aeg inimesed väidavad, et tõenäoliselt ma olen kivis. Nagu ükskõik, mis olukorras kõik on, noh, pärast öeldakse. Siis kui ma mingid intekaid ka teinud, siis all on mingi kommentaar, et ta oli ikka nagu täiesti lähestajad ja siis mul on nagu see, et ei ole nagu aastaid teinud. Aga et sa nagu tegid kunagi nii palju, et siia maani on? Ei, tegelikult ma ei teinud isegi kunagi palju. Ma, kui täiesti aus olla, siis mul on alati nagu ränk ärevusook tuleb, kui ma olen teinud. Mis ei ole takistanud mind. Sotsiaalne surve töötab nagu hämmastavalt minu peal. Kui ma ütlen esimese ringi vaata, sest ma ei ole vist isegi ostnud kunagi see, aga alati vaat see on alati inimestel kõige magusam, see tüüp, kes ise nagu ei osta ega ei taha, siis hakatakse pakkuma. Kui sa oled see tüüp, kes on nagu, et saaks ka vaatis kõik, nee, ma ei taha. Aga kui seisad lihtsalt kõrval ja kõik on nagu, tahad ka või? Saad mingi, et ei, ma ei tee. Siis kõik on, kuule tee ikka. Ja see on see, millega mu kätte saab. Teine lause. Teine lause alati töötab. Hea küll siis. Kuule, kuna kutsuti välja korralik Eesti meedia kadalip, siis teeme nagu Eesti meediat ka. Teeme selleks väikse intekasi algusesse. Meil on hästi põnevad teematena. Saad natukene isegi lõpus, mõlemad saate natukene väikse trivia testi ka. Saame mängida. Saate mängida, jah. Tulevad need nupud välja siit. Eesti mäng lihtsalt. Aga... Räägime natukene stand-upist, kujutame ette sellist algajat stand-up koomikut, millised oleks head näpunäited? Head näpunäited või? No põhiline on see, mida ma ka läbi aastat üritanud juurutada nagu open mic del vaba mikri üritustel, on see, et ära tule pärast minu käest küsima midagi. Või noh, kellegi, sest ma tean, see nagu intuitiivselt algus tuleb, et see, et keegi teeb oma mingi esimese korra ära, ja väriseb seal paanikat takka, ja kolm minti tuleb maha, ja siis on see, noh, näpunäiteid. Ja siis on nagu see, no, see on suht selline asi, et lihtsalt, kui sa tahad teha, hakka käima, see publik, see kuidas nad reageerivad, see on ainuke näpunäide, mis sa saad. Et noh, ma ei hakka sulle ütlema mingi, et nii tead, kus su see A4 on, kirjutama selle ümber ja siis teeme kuiva trenni kuskil. Eks siis sinu näpunäide on see, et algaja koomik ei tuleks sinu käest näpunäiteid küsima. Ja või no üldse, mitte kellegi käest. Aga siis võtame siit järgmiselt 6 küsimust maha. Kus peaks olema rõhuasetus naljal? Aga ma arvan, et kohustuslik on see, et alustavad, kes panevad ennast open mic'idele kirja, siis loodusseaduste vastu ei saa, et klassika on, mida on aeg näitanud, et kõik peavad alustama vägistamine, holokaust, onaneerimine, et need on nagu need alguse kuldreeglid. Miks sa onaneerimise samasse lausesse panid? Vaata... Kas on nagu, sa puutud kõikide nende kolme asjaga igapäevaselt kolm korda ka päevas kokku? Ei, vaata, stand-up töötab nii, et see ei pea seotud olema isegi. Ah, okei. Okay. Sa üks kiire Hitler, boom. Kiire Auschwitz, boom. Kiire ona. Ja siis ütled, vägistumine, ei. Ja siis lõppu lähed selle grandioosse, et igatahes üks päev võin üksinda kodus. Ja ma ei tea, miks see on, aga läbi aegade kõik alustavad koomikud, nagu alustavad nagu, noh, nendest. Ja noh, kuskile sinna esimese aasta sisse mahub see ka, et miks Jumal olemas ei ole. Et noh, alati alustatakse väga kergetest nagu teemadest. Ja siis lõpuks need tüübid, kes on mingi 10 aastat teinud, sealt tuleb see piir, kus on sokid. Sokid on veidrad. Minu üks eredem mälestus open mic'ist vist on siis, kui veel protest eksisteeris. Ja siis üks tüüp oli laval, ta oli üks väga hea nali. Ja siis sellega asi piirde, siis tuli nagu, ma ei tea, mis ma teile veel räägin. Seina peal on huvitav pilt ja mingi sõks järgmised 5 minutit lihtsalt improviseeris midagi täiesti olematut. Aga see on ka vaata, open mic, seda on publiku kontekstist võibolla halb öelda, aga see tegelikult ei ole nende jaoks. Et open mic nagu ainuke eesmärk ongi see, et sa käid seal asju proovimas ja katsetamas. Ehk siis ma ei mäleta, kes see võis olla, aga ma väga toetan seda
et kus isegi kui sul nii-öelda kirjutatud asi otsa saab, et sa siis üritad noh, enda selle 6 minutit nii ära kasutada, sest see on see aeg, mis sul antud on ja sul on noh, võimalus on ju treenida teoreetiliselt seda lihast, et okei, okay, et kas ma ilma ette kirjutatud asjatega midagi saan. Ja siis põhimõtteliselt open mic on nagu rahvaspordi üritus, et on nagu mõeldud neile, kes osa võtavad ja selles, kui sa mingit rahvaspordi üritust vaatama lähed, siis oled ikka nagu päris iga peab sul olema. Mm-hmm. Siis tuleb mingi välismaalane saab ikka kõige parema tulemuse. No aga nii tavaliselt ongi ju, Eesti komöödias ka. Midagi on ja geneetiliselt. Ei, ma ei lähe sinna. Siin juba Hitlerid ja holokausti sai mainitud, siis kus jookseb... Sest 420. jah, täpselt. Kus jookseb see piir, milliste asjad üle ei tohiks Eestis nalja teha? Või kas on olemas üldse? Hea, et sa ütlesid Eestis. Mitte midagi. Eestis, ma arvan, ei null piiri. Ma ei tea, Eestis, ja minu jaoks on see ka naljaks, et esiteks on, et kui me räägime Ameerikas mingi cancel culture vaata, siis seal on, noh, kes päriselt on, ja. Noh, sa võid öelda Harvey Weinstein, aga siis sa oled nagu see, et ma ei tea, kas see cancel culture oli, see oli võibolla lihtsalt seadus. Mm-hmm. Ja, noh. Näiteks. aga kui Eestis keegi ütleb, tühistatud, siis ma olen nagu see, kes päriselt, et noh, Isegi see Alari Kivisaare case on, et noh, ma hakkasin mingit pooli võtma, sest mul on nii vasakult kui paremad häid fänne. aga isegi see case, vaat, sa ei saa öelda, et cancelled, sest noh, terve aeg tegelikult, ta käis tööl edasi, projektid ikka töötasid, noh, tegelikult midagi juhtun. Mm-hmm. Isegi see, kes oli Estonia teatri või konsertimaa tüüp. Ja. Ta sai vist kohe mingi... Ja. Pärnus see umbes sama olulise töö või? Uue tasuva töö. Uude kontserdi ma ja vanast hüvitise minu arust. Ehk siis jällegi, et mis, noh, kes on Eestis päriselt canceled on? Isegi Savisaarega prooviti seda teha, aga ta jäi ju kõigest jalast ilma. Tema enda jalg oli põhimõtteliselt ainuke, mis tal ette ei. Sest ta oli isegi see sula raha, see mingi 90 tonni senti ju tagasi talle, mis ta sealt korterist leiti või sealt majast. Ja no, Porto Francoga keegi ei ole ka veel tehniliselt canceled vaata. Mm-hmm. Kõik ikka elavad vaba elu ja ma ei tea, isegi näosaatest keegi ei saanud canceled ja see on üks koht, kus ma võib olla nagu tagant järgi, noh, vaadates, kuidas keegi tegi Louis Armstrongi esmaks. Aga rääkides naljades, siis minul kuidagi sotsmeedia algoritmid on viimase ajal hakanud tajuma, et mulle meeldib kuulata, kuidas teised inimesed teevad nalja, siis igal pool mingit Instagramis ja kohtades tulevad need naljad riilid, et keegi teeb jälle stand-upi. Et kuidas, kas sul vahel tekib tunne, et kurat, see oli nii hea nalja, ma tahaks ise samat nalja teha? Hmm. Ma ei tea, kas just nagu selle nurgalt, et tahaks ise sama teha, või noh, kindlasti seal mingi see tasand on, et tahaks ise sama hea olla võibolla, okay. et võibolla mitte konkreetselt nalja, aga jah, et no see on see, mida teised koomikud on alati nagu minu puhul, kui nad üritavad mind röstida ka välja toonda, et alati kui kellelgi läheb laval hästi, siis noh, ma olen kuskil koridori taga vaatama, siis keegi ei näe naermas mind kunagi. Sest, aga minu arust see on nagu selline levind asi, vähemalt kui ma mingi välismaa mingi podcast asju kuulanud, et nagu ongi koomikud rääkinud vaata, et ei no kui hea nali on, siis ma lihtsalt nagu vaatan seda nagu selle tehnilise pilgult, nagu et aha, okei, okay, et siis läheb see, on ju, fuck, see oli hea. Aga jah, teised Eesti koomikud on öelnud, et siis kui nad teavad, et kui mina naeran ruumis, siis see üldjuhul lähendab, et keegi teine ei naera. Ja see tihti tähendab seda, et kellegi läks midagi persse või sitasti. Aga et siis ei teki seda probleem, et naljad saavad otsa? Et ei saa otsa, et elu on piisavalt sitte, et kõik on naljakise? Ma arvan jah, et ei saa, see on mingis mõttes jah, sa võidki nagu, ma arvan, igavesti jääda nagu leierdama, et noh, need mingi valemid, mille järgi sa teed, on samad, aga kas või hea nagu enda elu mõttes, et noh, iga aastaga kogu aeg sul muutub ka mingi asja, nii. Et mingi noh, uus asi, mida sa ei teanud, uus tervise probleem, uus asi, mida sa ei teanud, et sa enne vihkad ja siis sul on jälle materjal. Näiteks, kui ma käisin teie seda Danieli rösti vaatamas, siis seal mingi et üldekis tunne, et kõik tegid nalja selle üle, et Karl Alari on paks, et nagu ära väsitas. Seda küll, aga noh, see on sellest ka, et me oleme nagu rösteni vähe teinud, on ju,
et see on, kui me oleme teinud siis kord aastas ja mingid aastat vahele käinud, et see on ka tõenäoliselt selline eraldi lihas, mida peaks treenima. Mm. Et see on nüüd selline vorm, kus sa päriselt pead millegi konkreetse kohta kirjutama, et kui muidu stand-up on selline lai ikkagi, et noh, ma teen iganes teemal, mis mul pähe tuleb, aga seal sul on ikka konkreetsed nagu näod ees, et see peab tema koht olema. Mm. Siis ma arvan jah, et Karl langes sinna halba token fat guy nurka vaata, et kus kõik olid nagu, et mis mul... Siis mõtled, mis asja tema kohta veel on. Siis oled okei, siis... Aga eestlased vist ongi pigem selline Delfi kommentaariumi röstimisrahvas kui silmas silma röstimisrahvas, nii et... Noh, muidugi... Meie puhul siis, kui me harva oleme neid rösti teinud, et seal ei ole nagu, vähemalt oma vahel meil ei ole midagi uut vaata, et ise kui me oleme mingi päkkaris või koos bussiga sõidame, et enda seltskonnas me oleme harjunud nagu perses asju üks teisel ütlema ja aru saama, et see on meie love language on ju, mis tihti kandub halvasti üle, kui sa oledki poistega tuuril on ja siis pead tagasi koju tulema. Ei sa oled selles tsoonis sees nagu okay. Sorry, ei oleks oma emale pidanud niimoodi ütlema. See töötab kontekstis, see töötab sellid pildid. Milline ühe Eesti stand-up koomiku tööpäev välja näeb? Raske. Oleb muidugi, et ma ei oska öelda, kui paljud meil praeguse seisuga üldse nii-öelda täiskohaga on, et ma olen ise ka nagu, nii et ma ei ole kõrvalt pidanud tegema nagu päris tööd, see on mingi 3-4 aastat äkki, aga no pigem on selline, et hiline äratus ja siis väga aeglane hommik, selline rahulik, aga mis mingis mõttes minu elu juures ei ole palju muutunud, sest isegi enne, kui mul olid töökohad, see oli tavaliselt kas öötöö või õhtune vahetus. Ehk siis ma olin niguni selles rütmis, et ma pean oma vaba aja asjad nagu hommikul ära tegema. Et kui ma ärkan, siis ma tõen süüa käin trennis ja siis on ju mingi kella 5 läheb nagu nii-öelda päris elu käima. Ja siis ma ei tea, mingi kell 12 või 1 jõuad koju. Ja siis on nagu just kui see tööpäev läbi. Mm. Õhtused vahetused on suht rõvedad. Mul üldse meeldi. Ma ei oska öelda ja ma arvan, et see on, ma ei ole kunagi aru saanud, miks rohkematel inimestel ei meeldi, minust on nagu, ma ei tea, ma olen ise alati tunnud, et ma olen nagu kuidagi rohkem ärk veel ja samas nagu see hommikul vaba aeg on ka nagu mõnus, et toidupoes väga ei pea nagu trügima inimestega. Võibolla see jää, aga mul on tavaliselt see, et vaata, et ärkad kuskil, noh, ma ärkad ka mingi 11-12, siis vaatad, ok, see tähendab, et on mingi 4-5 tundi veel ja siis hakkab tööpäev, siis nagu siis mu vabadus lõpeb. Ja see on kogu aeg selline konstant näremas kuskil kuklus, et no ta vai, okei, natukene veel, natukene veel. Nagu filosofid ütlevad, see on kõik sinu enda peas. Sul on lihtsalt liiga negatiivne lähenemine selle. Aeg on suhteline. Klaas on pool täis, pool tühi. Sa vaatad, et või, kohe peab tööle minema. Sa vaata positiivselt, et mul on 5 tundi. Ja siis ma saan tööle minema. Yes, jumal tänatud. Millised koomikud sa soovitaks mõdu? Inimestel vaadata, kuulata? Mõtleme nagu mitte Eestiga piirdus. Üleüldse, jah. Ma ei hakka lihtsalt oma sõpru ette lugema. Sander on äge, Harri on. Üle Eesti või tähendab üle maailma. Mõtlen, no minu viimase lemmikud, kellega ma olen nüüd nagu rohkem kursinud igast mingi podcast asju vaatama hakkanud, on kindlasti praegu nii-öelda New Yorki skene sellised noored poisid, mis stand-up komöödia maailmas tähendab, et nad saavad 40 kohe. See on see, kui tavaliselt öeldakse, et breakout new artist ja see on tüüp, kes on 20 aastat teinud ja ta on 40 ja tal on väga suured tervise probleemid. Aga need on stand-upis noored, et New Yorkist klassikased praegu nime tegevad Mark Norman, Sam Morrill, Joe List, mõtlen, kes seal gängis veel on Neil Brennan, kes on küll veits vanem tegija, kunagi oli Chappelle Show writer, tal on Netflixis üliäge tund blocks tuli see aasta välja ja läänerannikult mulle meeldivad näiteks Rory Scovel ja Kyle Kinane. Ja selleks, et keegi ütleks, et ma misoküün, siis naistest Taylor Tomlinson
on praegu suht suurt tähelendu tegemas ja päris naljakas ka. Mm. Nii et nägid, kuus tüübi nime ja üks naise nime. Jah, niimoodi sõrme otsaga natukene peale naiskaamekuid. Mulle ei olnud ükski nimi mitte midagi. Ma nii palju ka ei ole sellest teemast sees enam. Ma, aga mingi vanakooli asja. Siis need ei oleks soovitused. Siis ka. Mis on vanakooli asjadest näiteks? Vanakooli asjadest, no klassikasid mingi, kui sa tahad nagu stand-up nerd olla, siis ma arvan, et selline Richard Pryor ja George Carlin on need klassikalised. Ja kui sa tahad nagu eriti nerd olla, siis mingi 50-60-tasse minna, siis on Lenny Bruce, aga selleks, et tema asjadest nagu üldse aru saada, siis sa pead väga rolli mänge tegema ja mõtlema tagasi, et milline oli 50. New York. Ja nagu aru saama, et nagu et need sõnad, mida ta ütles, mis praegu tunduvad üli leeb, et oli see, et ta üle õhtuti viidi tegelikult kuskile vangi ööks, sest ta ütles halbu sõnu lava peal. Selged pildid. Minu üks varasematest stand-upi mälestustest elamustest oli Eddie Murphy Raw. Seda nime ma olen kuulnud. Kumb ta oli? Ta oli see eesel seal või? Jah, täpselt. Kuule, sa oled ise ka tegelikult podcaster. Me just siin natukene arutasime ülesehituste kvaliteeti üle. Kuidas tussisööjate podcast ettevalmistus käib? Meil on nagu mingi tokid, mida me nädala aja jooksul täidame, räägime mingitest uudistest ja värgidest. Täidame mitmuses. Ja kas te lihtsalt lähete kohale, panete rekkima? Jaa. Nice. Järgmine küsimus. Sa oled sellest müstikaloorist läbi närind. Nice. Siis ma aimasin õigesti. Ei no... Siis kui me oleme kuulaja kirju teinud, mida meie kuulajate suureks paha meeleks, me oleme järjest vähem ja vähem teinud, siis tegelikult on ettevalmistus osa ka see on, et me oleme nagu Gmaili sisse loginud. Eest mingi, et kui võtame telo taskust välja, ütleme, sa loed või ma võtame selle. Ta olite ju mingi aeg või siiani vist Eesti kuulatum podcast või? Ma arvan, et praegu... Kus ma saan vaadata seda? Olikis teki mingi podcasti.ee või mingi sõike asja? Vaat seda podcasti.ee asja ma ei usalda, see tundub kellegi enda tehtud algoritm. Ma ei taha mingi full vandenuhu enda olla, aga... Kas keegi on näinud, kuidas toimib e-hääletus ja podcastid.ee algoritm? Kui me juba võtame podcastid.ee ette, siis praegu tussisööjad nende andmetel on kuuendal kohal. No, meie viimane osa tuli jaanuaris välja. Teie ees. Mehed ei nuta. Neljandal kohal täitsa pekkis. Kolmas koht üllatav. Võru baptisti koguduse podcast. Nüüd ma saan aru, millest sa rääkis. Teisel kohal ööülikool ning esimesel kohal Äripäeva raadio. No, esimene koht on loogiline. Jah, sest see... kõik on nii putsis praegu majanduselt. Võru baptisti koguduse podcast. Päris tuus. See on üllatav võibolla. Võibolla meie lihtsalt ei tea, kui suur on Võru baptistide kogukond. Audiosalvestused koosolekud, mis toimuvad Võrus, Uue Antslas ja Tsoorus. Kas sa kunagi kuulanud, et sa üldse niimoodi heidid või? See võib... Äkki räigelt lahe. See võib teenitult Eesti kolmas olla. Teid sa võimalik. Et Eestis on ateiste, mis oli 93%, see tähendab 6% on siis usklikud kristlased ja siis kõik nad kuulavad seda podcasti või? Äkki see on nii hea podcast, et isegi ateistid kuulavad? Mul meeldib, no ma saan aru, et siin on nagu pealkiri ja siis on esitaja pandud, aga siin on 5. aprillil ilmunud. Kes suri ristil? Toivo Teekel. Samas, nad oskavad pealkirju panna. Või näiteks, ära lase end petta Toivo Teekel. Proovige ühele enda osale panna, näiteks, kes suri ristil, vaata, kuidas numbrid hakkavad. Tavaliselt, kui on vaja numbrid, siis paneme porno pealkirja. Mingi ette kuue. Ja see on teie viga. Inimesed tahavad kristlikku
kristlikku sisu . Seosega nimesid . kes pani ristile ? Joh , õndi . ma olen ka kusjuures viimasel ajal rohkem tussikaid hakanud kuulama , siis hiljuti kuulasin , noh , ma pean nüüd tagapoole minema , sellepärast et uusi episoode pole , on ju . Siis kuulasin . ja nagu näha , ikka töötab . jaa , kuulasin seda . ikka uuendad . Fringe'i episoodi , mille Ari tituleeris üheks halvimaks episoodiks üldse . siis mõtlesin , damn , see oli huvitav . see oli hea episood . see on , ma arvan , et see on klassika , et need episoodid peale , mida meie oleme , kui sa peale salvestust nagu high five'id , vaata , kui sa oled rekk nagu kinni pannud , see on tõenäoliselt sit episood . ja alati need , kus pärast oled lõpus , paneme selle üles üldse , mis siin juhtus , nagu sa mäletad , millest me rääkisime . ja siis tagantjärgi öelda , et see oli silmi avav . saatsin oma emale ka selle . said mingi aga tegelikult oleme siiski videomängu podcast , siis räägime natuke videomängudest ka . mis suhe sul videomängudega üldiselt on ? ütleme nii , et paljud on selle kohta ebatervislik öelnud läbi mu elu . ehk siis liiga vähe , jah ? praegu kindlasti , jah . ja mäletan , siis nooremana ikkagi ma olin selles suhtes nuhtlus oma õele ja vanematele . et siis , kui kõik magama läksid , siis noh , ma üritasin nagu vaikne olla , aga sa tead , on ju , et kui sa oled mis iganes Teamspeak'is ventriloos sõpradega , nagu mingi hetkeni ei jää nagu , jagad rahulikult . ja siis korraga mingi pauk käib , karjud ja siis , et õigus , ja kõik magavad . ja ei , ma lähen homme kooli , kõik on chill , kohe lõpeb . kell 3 öösel oled sõpradega mingi , no teeme ühe veel , äkki me viimase võidame , äkki me see , kus sa satud sinna luupi , et me ei saa enne magama minna , kui me võidame , ja siis kell 6 hommikul silmad punased , kõik mängivad järjest sitemini . äkki me nüüd võidame . me kõik oleme selles punktis olnud , jah . Käisin su Steam'i kontot üle veits , alustame sellest kõige suuremast numbrist , CSGO 3589,2 tundi . Tegelikult mul on teine account ka . no näed siis , kui me võrdleks sind Ropsiga , siis kumb parem on ? heakene küll , kas sa Eesti LAN-il saaksid top 3 ? ma ei usu , Eestis on ikka tüüpe , kes nagu haiget panevad . et selles suhtes pigem mingi pereisade liigis kuskil matchmaking us võib-olla  no mingi enda vanustest matchmaking us , kes on minust vähem mänginud , nendest ma arvan , võib-olla sõidaks üle , kui sa annad mulle 6 tundi death match'i teha ja uuesti ära harjuda . ehk siis meema on parem nendest , kellest on parem mm-hmm. ? ja ma ei valeta lähtudes sellest kontost , millel mul ligipääs oli , sul oli seal 2 erinevat versiooni Skyrimist ja Steam väitis , et sa pole kumbagi mänginud see on , ma olen nii palju mõelnud , ma olen terves aeg , kui mu Steam on olnud , mõelnud , et kurat , peaks seda Skyrimi mängima . ja vaat , no kõik teavad , kui on Steam sale ja sul on wallet'is juhtumisi raha , siis sa noh , vaatad neid diile , no täpselt nagu toidupoes , kui mingi asi on lihtsalt kollase sildiga ja siis ostad selle ja siis pärast mõtled , mida ma üldse plaanisin sellega tegema hakata  ma just paki juust , et mul on laktoositalumatus . aga ta oli ju odav . sest terve mu Steam on nagu lihtsalt CSGO , mida ma mängin , mis on kõige odavam asi sealt olnud , sest noh , ma ei mäleta , mis ta alguses oli , 9 euri võib-olla , kui ma 2012 ostsin selle . Kümpa vist oli , jah . midagi sihukest , jah . ja siis on hästi palju asju , mida ma ei ole kunagi mänginud , installinud . ma olen paar asja installinud , aga siis mitte mängima hakanud  klassikaline . Samas vaatasin , et Elder Scrolls Online 13 tundi . just tabasid mu valelt . see oli , ma üritasin , aga kurat , ma ei saanud sinna sisse , ma olen . oota , 13 tunniga ei saanud , nagu unustasid parooli ära või ? ei , lihtsalt nagu ei hakanud kruvima vaata . aa , kruvi , okei , et sa ikka nagu sisse said , aga ei saanud mängu sisse . 13 tundi , see oli mingi mis iganes tutorial island'ist arusaamiseks . kuuldud küll seda , kuidas tutorial'id tehakse liiga kaua . kas sa kunagi RuneScape'iga mängisid või ?
RuneScape'i. Ruuni. Ruuni. Ruuni ikka, jah. Ma olen ruuni isegi elus mitmel perioodil mänginud. Kas need olid halvad perioodid? No, kuni võtta, et üks oli korona, siis ma arvan, et see ei eksiks just. Aga ei, kunagi sai ikkagi noorena mängitud, siis kui oli see nii-öelda algne versioon. Samas klassikut ma hullult ei mänginud, ma hakkasin suht nagu siis tõsisemalt mängima, kui RuneScape 2 välja tuli. Mis aastal? Ma arvan, et see oli. Ma ei tea ruuni kohta okay. Mitte midagi. Ma olin kas põhikool keskkoolis, ehk siis 2000-te algus kuskil seal 2005 kandis äkki või? Ei tegelikult RuneScape 2 tuli äkki 2007 välja. Pigem vist, jah, ma mäletan, et mina mängisin ikka teda enne päris palju ja siis ma kuulsin kuskil, et kaks tuli. Ma nagu ei tahtnud seda haava lahti kiskuda. Ma arvan, et kaks tuli äkki 2007 ja siis ma arvan, et mu selline hiilgaeg võiski olla 2007-2010 see vahemik. Ja see oli Eesti Ruuni kommuun oli ka hästi aktiivne selles kohas nagu neonet.ee, mis ise kui sa ruuni kuitasid, sa lõpuks jäid neoneti lihtsalt, sest seal muutus. Võitleks, et neonet oli nagu varajane eestlaste kolmnurk. Okei. Okay. Või nüüd tegelikult seal oli ainult üks kasutaja, kes nagu hoidis seda vaib üleval. Aga sellegi poolest, see oli ilus aeg, ma igatsen foorumite aega. Jah, siis ajad, mill kõik tegid täpselt samasugused foorumid ja seal oli 5 kasutajat. Kõik ütlesid, et tulge minu foorumisse. No meil järjatud neonetis, seal oli ka, me räägime sadadest, kui mitte tuhandetest. Nüüd tehakse seda Discordiga, et tule Eesti suurimasse mängurite Discordis, vaatad 21 online. Ja kontasid kokku 60. Kontasid kokku 23. Ja siis mingi 17 adminni. Kõik tahavad adminnid olla, selles ongi probleem. Samas ma mäletan, kui ma olin 14, ma tahtsin ka hullult igas foorumis mode admin olla. Nagu sest too, et ma nagu ei arvutanud seda kokku, et sa teed tasuta nagu mingit tööd lihtsalt. Ja see on ikka nagu päris vastutusrikas töö ka, et ikka nagu see, et 13-14 aastane tõstab käe püsti, et ma tahan vastutada. Tubli oled, nüüd sulle. Ja tolles vanuses just sa tahadki seda, siis kui sa päriselt täiskasvanud, siis sa ei taha kunagi sellised asju teha vabast ajast. Aga ei ma mäletan, tollel ajal me käisime klassivennaga ühe FTP foorumid olid ka hästi teema mingi, sest selleks, et FTP-des jagati siis piratlus ja siis selle jaoks olid foorumid, et keegi kirjutab vaata, et tahaks seda filmi, siis keegi ütleb, et avai panin nagu FTP-sse, siis noh, kõrval mingi whatever läbualam foorum on ja siis me olime 13 äkki, kus me läksime ühe nagu selle foorumi kokkutulekule ja mingi 40-aastane mees, nagu võits autoga peale meid ja viskas ära sinna. Aga vaat sellel ajal see oli nagu jumal okei. Okay. Ja siis seal olid 20-aastased ossid algsi meile, panime telgi püsti, jõhker simman oli. Ja siis seal kõrval oli juhtumisi, samal ajal oli toru foorumi kokkutulek ka, kus olid nagu keskmiselt, ma ütleks, mingid sellised suht mälus 40-aastased nagu sellised IT-vennad. Ja siis mäletame nagu 13 aastasena ja jalutasime sealt läbi, keegi paneb õlle ja pihku sulle. See oli ilus aeg, see oli. Enam ei ole. Mul tuleb pisar silma praegu selle meenutuse peale. Just oligiline. Aga Discordiga enam ei ole seda. Oleneb Discordis, mille leveli Discordis on küll ikka kokku saamised, kuhu kaha aega ajalt üks 13 aastane kaob ära, kellele. Kas te ostate algsi? Ei, me loeme selle sõnad peale, sina jõud vette. Iga kord üks 13 aastane. Uus. Aga nüüd vist on kaob ära kui 13. Jah, on küll. Vaatasin, ma ei tea, mis selle teise kontaga toimub, aga see konto, mida ma vaatasin, et sa mängisid viimati 17. detsembril aastal 2021. Mis juhtus? No traagiline osa on see, mis juhtus, on see, et kui ma Tallinnasse kolisin, mis oli 2019 või, et siis ma jätsin oma lauaarvuti vanemate koju maha, sest see koht, kuhu ma kolisin seal füüsiselt ruumi selle jaoks, eriti kui see elukaaslasega koos elad, see mul ei olnud nii palju krediiti vaata, et palju meil tegelikult nagu elamisruumi vaja on, kui siin võiks mu penku monitor olla ja hiiglasli kiiremaite. Siis ta praegu on jää nagu unarus see end, et mul on tegelikult lihtsalt köögi laua peal läpakas ja see, ega see viimane kord, kui ma sisse lugesin ka see,
pigem sellepärast, et ma korraks proovisin, kuidas läpaka peal runnib, mängid mingi tund aega death matchi, siis olen nagu, et see ma vist ei suuda sellega kompi minna, ma lähen liiga nagu tilti nagu. Nojah. Mis on su kõige nohiklikum hobi või omadus? See hea sõke punkt panna sellele. See... Kuule, et see oleks nüüd see äge, et kui ma oleks nagu see Henry Cavill vaata, et ma olin neid Warhammeri kuulis. Yeah, yeah. Aga kuule, et ma ei tea, kõige nohiklikum, noh, selles suhtes, kui enda nagu selle järgi arvestada, mille eest ma puid sõpralt saanud olen, siis see oligi see, et ma nagu korona ajal uuesti old school RuneScape'i mängima hakkasin. Ja see on ka praegu nagu pausile jäänud veids. Aga palju sa ise, okei, okay, et ma saan aru, et läheb hakkaga väga CS-i toksi on, aga palju sa ise seda suurt e-sporti jälgid, majorit näiteks praegu ja ropsi ja ma tean, et ma ise olen sind omavoliliselt paar korda kommentaatori rolli pannud, aga... Ei, pigem sellega on see, et see oli jumala fun, kui sa kutsulid, sest ma mäletan, ma kunagi Karlil ütlesin ka enne, kui Eestist üldse nii palju CS-kood üle kantsite, siis sest tea, et Karl on ju mängutöösid juba aastakümneid teinud. Jää rohkem kui mängutööd ise on näinud. Aga ta on nagu selles gaming side'is nagu sees on, ja siis ma mäletan, me oleme ikka temaga vaat mingi niisama stand-upi kõikadal backeris on ju rääkinud asjadest ja siis nagu seda õhku viskan, et vaata, et võibolla oleks lahe, vaat kui Eestis oleks ka rohkem mingi käestimist asju. Ja ka Ja lõpuks tuli välja, et tegelikult see on ka nagu sitaks ajamahukas töö vaata, et mingis mõttes ongi, et kui tahta ikka nagu keikas ikka teha vaata, siis on nagu pead valima, et sellepärast mina ütlen ise, et sellepärast ma ei ole enam nii tihti, ei ole mind Karli kõrval näha olnud. Mitte sellepärast, et ma ei ole kutsunud enne. Ja, see ei ole sinu valik. Sa oled ära tunnetanud. Ma ei tahagi tulla. Aga mis sa homme teed? Aga mingi, ma üritan nagu suht regulaarselt, või näha see, et see ei ole, mul ei ole nagu eesmärki sätitud, aga pigem jah, et kui kuskil ühistransas veni telo scrollid, siis saab nagu HLTV üle vaadatud ja siis kui jääb aeg üle, siis ma vahepeal käin CSGO Redditis ka. James on hardcore juba. Kui mul no, väga aeg üle jääb, see on nagu sügavam aku, no, sa pead preppima ja selle häsmat suutiga sisse minema. Põhimõtteliselt. Selgid pildid, kuule, aga nüüd oleks saate numbrile ja tänasele kuupäevale kohaselt vaja paika panna. Mis oleks kõige ideaalsem savumäng? Asemalt, et nagu üldiselt arvuti mängudest või? Üle üldiselt, jah. Või milline ta peaks olema? Sest mina mõtsin, mina, kes ma ei tegele selliste asjadega, mängisin... Videomängude mängimise. Videomängude mängimise. Mängisin mingi eelmise aastal mängisin selliste asja nagu Powerwash Simulator. Kus sa lihtsalt käid surve pesuriga erinevaid asju puhastamas, mingi majasid, räpaseid majasid ja laste mänguväljakud. See oli nii õune mäng. Ja siis ma mängisin seda, kuulsin tussikaid ja mõtlesin, et kret, et nagu see töötaks ideaalselt, ma arvan, kui sa teed savu ka veel. Teed nagu olles väga palju videomängudega kokku puutunud, siis see Powerwash Simulator on nagu hea pakkumine, aga ma ei tea, mindajas see mängi õhkralt närvi ja ma arvan, et sellises kuupäevases vastavas olekus ajaks veel rohkem närvi. Et aga nagu videomängud, nagu ta peaks olema selline mäng, mis nõuab vähem kaasatust. Veel vähem kui Powerwash Simulator. Jaa, siis sa pead hüppama seal. Ei no, see tuleb loomulikult juba. Ei. Tule arutelu kaas, mul jooksis mõte kokku. Ei no, noh, eks see on mingi klassikalised, vaata, et kui me üritame mingid meeme teha, mida stonerid mängiks, vaata, et kui Stray, vaata, lihtsalt kassiga käib seal ringe, on ja või siis, noh, Goat Simulator on lihtsalt, on ja. Aga Goat Simulator oleks küll tuus, jah. Aga noh, tegelikult teades enda tuttavatest nagu veidike, mida need stonerid teevad, siis
siis üks mu tuttav, kes on nagu heavily placed, nagu alustab ja noh, elab seda Eesti Snoop Dogg elu, ta mängib Totat näiteks. Huvitav küll, kes? Jeesus Kristus. Ehk siis, ma arvan jah, et tegelikult päris stonerid ongi see, et nad teevad lihtsalt neid tavalisi asju, aga kivis peaga. Mm. Et nad ei taha kergemat välja kutset mingi, et mul on midagi lebo vaja. Vaid ongi just nagu see, et ma võtan selle kõige raskema asja. Ma lähen otse kompetitivi peale seda bongi. Kus üles hea, on küll jah. Mm-hmm. Olen suga nõus. Ok. Et me oleme need sellised pühapäevamängurid, kes vajavad sellest nagu kohanemist. Mm. Pühapäeva kontekst mõtlesin, Tetris-effekt oleks tegelikult päris hea. Sest see on juba veeris hea, sest see on juba praegu selline veits narkotrip, see kuridi unustada ära ennast sinna. Pean Mikkelile videot näitama, sest see on veits selline. Sul on huvitavad arusaamad, mida sa tahad teha sellel ajal, kui sa oled teinud enne midagi. Jah. Ma räägin, ma ei pea... Ei, no tead küll, kui sa viina võtad, et sa hakkad seda naisepeksu simulaatud. ma olen teinud seda klassik kunagi, kui ma üksinda elasin klassikal seda, et võtad 6-paki sassi ja mingid Battlefieldi ja siis mõtled, why the fuck ma seda tegin, sest ma olen nii halb selles. Ja siis see ei tööta üldse. Ja ka selle 6-paki ja Battlefieldiga on alati see paraleel, et ka peale 6-endat tõlut oled sa ikka parem kui mina. Ja sa mängid arutis puldiga ja ma mängin hiirega. No see on juba teine teema. Aga ma ei tea, kas mu tiimi kaasased nõustasid tolle ajal sellega. Ja plus ma arvan, et mingid tüübid, kellele väga mingi MMO-d meeldivad, nad tõenäoliselt, noh, oleme ausad, kui sa oled nagu tõeline MMO-nerd, siis sa tegelikult tahad elada seal. Mm-hmm. Seega sa, ma arvan, et kõik asjad, mida sa päevas teed, olgu need su droogid, alks, söök, sa teed kõike samal ajal mängus olles. Mm. Mm. Tuus, aga see oli selline väga polariseeriv teema ja nüüd järgmine seksioon on ka polariseerivad teemad Mikael Meemaga. Ma annan selle... Ma loodan, et siia tuleb eraldi graafik. Et... Ma annan selle... Yeah. Ma annan selle teema ja siis küsin su arvamust. Maksutõus. Ma ütlen sulle ausalt, ma olen ainus asi, mis ma näin olen, on see, et inimesed on pahased... Aga ma ei ole jõudnud ennast kurssi viia, okei, ma ei ole jõudnud ennast kurssi viia. Mida see päriselt tähendab, mis asi tõuseb, mida see minu jaoks tähendab? Kas sa üldse maksad makse või? Mina, kahjuks küll. Kahjuks ma olen jõudnud sinna piiri, kus ma pean tegelema selle jubeda asjaga. Mm. Ja muidugi, eks see on bammer, kui nagu käibemaks tõuseb vist. Et... Ma eeldan, et nagu purks läheb veel kallimaks. Kui sa seletad mulle seda mikro- ja makroekonoomikat, kas purks läheb kallimaks? Kas see on mikro- või makroekonoomika? Meil on vaja seda Michael Scotti seda, et seleta seda mulle nagu ma oleks 5-aastane. Ja palun. Mm-hmm. Maksutõus. Mina ka ei tea. Ma just siluti tunnistasin avalikult, et ma siia ei tea, mis on Euribor, aga ma ei viitsi ka enam. Ei, tegelikult, ma olen mõlema poolega nõus, vaat see pool, kes ütleb, et miks sellest enne ei räägitud, mis sama nagu miks sa naise, kes enne ei küsinud, et sa hakkad nagu naali tegema. Teadsime, mis vastus oleks siis. Aga, et okei, jah, tehniliselt mingi valetamine, ja tehniliselt jah, jama, käibemaks tõuseb, tõenäoliselt inimesed, kelle jaoks ostukorv juba liiga kallis, muutub kallimaks, nõustun. Aga ka see teine pool, kes ütleb, et nojah, selles suhtes me üritame järjest kureidi mingi tšäveline ja asju mingi miljardite eest osta. Ma ei tea kaitseväe kohta, mida siitagi. Aga noh, et seal sinna üritame järjest rohkem panna. Korona ajal ilmselgelt läks siia sinna, et see tuleb ka täita kuidagi. Saan ka sellest pointist aru. Ja sellepärast ma arvan, et ma olengi nagu sellel seisukohal, et ma loodan, et keegi tark teeb õige otsuse. See on õige suhtumine. Mul vist on ka umbes samasugune aru saam, et need on nagu nii suurte poiste mängud, et me nii kui nii siin lihtrahvas oleme lükata tõmmata, et okei, noh, Euribori ma olen omale selgeks teinud, siis ma tassin teada, miks mu konto pealt rohkem maha läheb, raha läheb maha iga kuu, aga nagu terviku mõttes, et jah, et noh, kas nüüd on käibemaks 20% või 22%, et noh, türa ikka on kallis, noh. Jah,
Järgmine teema, tõuksid tänavatel. Mulle meeldib, et sa esitab polariseerivad küsimusi, aga sa ei võta ise poolt seal. Ma ütlesin, mul on täiesti suur võtta maksutõusest. See lihtsalt... Aga sind ei puuduta, nii rikas ole. Raha kaob ära ja ma olen hakkama saanud küll elus nii, et see on... Stenni maksa maksa, vaid Stenni naine maksa maksa. See on kiirnuudlid ja joon jogurtit ja selles piisab. Tõuksid tänavatel. Kus siis veel? Või näe? Ma ei tea, see tõuksid kosmoses ka äga, aga... Ma ei tea, min nagu ei ole äirind, aga samas ma ütlen ausalt, ma ei ole ise nagu suur tõuksivend ka nagu. Et see... Jah, ma olen endaga sõitnud, aga... Ma ei tea, see ei ole minu jaoks nagu nii fun kuidagi või... Ma ei tea, võibolla ma olen valesti ehitatud selle jaoks või... See on nagu tõuksid... transportivahendina selles mõttes, et alet nüüd võtan takso või võtan tõuksi, et siukest dilemmat sul ei ole. No need otsad, mis ma elan Nõmmel vaata, et noh, tõuksiga sõita ei ole nii fun, et ma viitsiks sinna. ma nagu eelistan rongi sellele, et aga mingit lühemaid otsi, et jah, ma olen nagu suvelaala, tegelikult on nagu vahepeal mõnus kasutada, kui ma olen mingi Viljandis või Rakveres olnud ja see ongi vaatad täpselt siin, et jala oleks 25 minti ja tõuksiga teeks 10. Aga ma ei tea, närvinad otsalt aja mind, aga samas ma ei ole ka nüüd nii, et kui need ära kaoks, ma ei ole kuskil ahastuses põlvili telliskivis, et kuidas ma saan F-onest paltasse nüüd. Et noh. Mina vist kasutan suhteliselt palju tõuksi. Ma ei viitsi kunagi nagu eelistada ühistransporti, sest seal on inimesed. Taksoga, siis on alati oht, et takso jõtab sinuga suhtlema hakata. Tõuksiga on jumal hea, kruisid üksinde ja kuulad mingit mussi või podcast. Ja... Aga klapid ka peas, mille eriti ohtlik. Living dangerous. Mis taksodes sa sõidad, et taksojuhid suga suhelda? Ma ei tea, isegi kui telid Boltis lihtsalt mingi suvaliselt äkiselt hakkab rääkima. Kule, täna on ilus päev. No, see on sinu vibe. See on sinu vibe, äkki. Sa oled siuke nagu sõbraliku näha, aga ma olen nagu nii tropp, minugi taha keegi suhelda. Siis mulle ei jäägi muud üle. Ma mäletan, ma käisin mitu aastat, aga siis kui Tenet esilinastus oli, siis sõpradega kõik tellisid taksad on ja siis ma olin tiltis selle pärast, et minu taksad oli kõige viimasena kohale, sest ta ei leidnud seda kohta üles esiteks ja siis teine oli siis see, et ta oli mingi välismaalne, kes terve tee tahtis suhelda. Ma olen mingi Tenetit just vaadanud, kell on mingi pool üks öösel, ma olen jumala kõrredi kastis oma teges. Aga kinos on tore käia. Mis su lemmik filmid on? Otsed see plot twist on see, et sa tegelikult istud shotgunni alati. Miks ta muga suhelda tahab? Ma ei saa aru. Istud kõrvaleis, vaatab takso ja otsed. No alati hakkavad rääkima. Noh. Järgmine teema. Elon Muski Twitter. Kas tema konto või see, et ta nagu omab seda? Omab seda eelkõige, jah. Seda ma teeb sellega praegu. Just täna vaatsin, nüüd saab, kui sa maksad, siis saad kuni 10 000 tähemärki ja sa pead kaldkirjas ja Boltis kirjutada. Ja see on... Kõike. Aga noh, mingis mõttes jällegi, jah, need pikad postid on tüütu, aga samas ma arvan, et me kõik teame eos juba, et kui all on show more, siis see ei ole kunagi hea tweeti. Ehk siis see on veits sinu süü, kui sa vajutasid sinna peale, mitte et ohvri süüdistada, aga kui sa vajutasid tweedile, kus on show more peale ja oled pettunud selles, noh, sa oleks pidanud paremini teadma. Aga mingid asjad on naljakad ka, mingi, ma ei tea muidugi, kas see oli päris või see, et korraks oli see vaat mingi circle või close friends mingi funktsioon, et sa saad tweetida nagu ainult kitsale gruppile, aga siis ta hakkas... Mingi hetk oli algoritm pekki, seda hakkas neid nagu tegelikult avalikult näitama. See tundus olevat päris vist, jah. Mis on samas asi, mida ma eos põhjus, miks ma ei tee kunagi neid asju vaata. Ma ei usada kunagi seda vaata, et close friends, panen siia kõige räpasemaid asju. Kas te mäletate seda, et kunagi Facebookis minu mõelest enne seina aega oli see, et kui sa kirjutasid kellelegi kirja, siis tegelikult sa kirjutasid selle nii-öelda seina eellasele ja siis kui see sein tekki, siis tegelikult kõik need kirjad tulid su sinna seina peale. Siis ma nägin, et mu tollaegne türuksõber, mis ta nagu kirjutas mulle, et see oli küll mu seina peale juhutnud kuidagi. Äkki see oli lihtsalt see,
noh, see on nagu see mitte tech-savvy inimeste teema, no, nagu vana inimesed vaatavad, aga panid ka kunagi Facebooki ja siis no, kasutasid seda nagu Google search baari okay. ja siis mingid sellised keskealised paarikesed ütlesid, oo, täna sinuga hull on magamistoas ja siis küll tütar ütleb, isa, me näeme seda kõik. Jah, see on järgmine paralleel, mis ma tahtsin just tuua, et ma olen üks nendest kahest eestlasest, kes pole siiani suutnud Twitterist aru saada, ma lihtsalt ei oska seda kasutada. No, nüüd on hilja, aga... nüüd on pekkis. Nüüd on võimatu aru saada. Kunagi, kui see oleks alguses, kui learning curve oli lihtsam, siis... aga ma ei tea, see Elon Muski juures muidu nagu see ei ole minu elu väga muutnud vaata ja see on ainus vaatevinkel, millest ma lähtun elus. Peale selle, et korraks oli nagu see algoritm, mida ta ise soovitab korraks, ei nagu lahe vaata, viskas mingi popikaid, mingi USA meeme vahele, aga ta on nagu järgjärgult iga kuuga uuesti nagu veel hullemaks muutunud, sest nüüd ma näen mingid Eesti asja, mida ma viitsi näha, vaata, mulle just meeldis see mingi ameeriklaste shitpostimist näha, et lihtsalt soovita mulle ja ta nagu vahepeal pani päris täppi, see isegi huvitas mind, ja nüüd ma näen, noh, scrollin kõik Eesti kontod, keda ma jälgi, kes noh, räägivad mingi tõsiseid asju, vaata, mingi Kaja Kallas, Makso Tuus ja Anne Stralla, mul on mingi ükski nime ei ütle midagi. See on kohutav, mis... see kuradi Makso Tuus. Õige, Twitter on see, kui ta viskab sulle sinna For You page'ile mingeid selliseid Eesti tweete, kus öeldakse, et tõeline kevade kuulute on see, kui näed Balta Araksese kõrval kusist paljast munni. No näed, see on juba midagi. See on content. Aga ja ma ka viitsi... Selle üle ma ei oleks pahane. Viitsi ka mingid poliitikat saada sinna või mingid süvaanalüüse. Inimesed, kes jagavad mingi ERR-i nagu tõsiseid artikleid. See ei ole see koht. Nüüd on see ka ju, et seal on see... Vaatad neid eestlasi, kes ostavad Twitter Blue'des mingi 99% on mingi täielik pläust lihtsalt. Ongi nagu sellised tõsised teemad ja siis hakkad mõtlema, et fuck, tegelikult Muskil geniaalne idee... Et, sest ma oleks nõus ostma Twitter Blue lihtsalt selleks, et neid inimesi kottida, kui see For You page lähebki ainult Twitter Blue teemasse. Ja siis paned ka seda samast Araksese kusis paljast munni sinna nende timeline ja siis naudi promote, seda. Promote. Okei, mõtsin selle peale, et see on mingi irooniline paralleel sellega vaata, et kuidas vanad inimesed on ju boomerid, kui me tahame solvavalt öelda. Nagu nende jaoks, vaat maailm muutub nende ümber, et noored liiga muudavad, kujundavad seda ümber, et nad ei oska enam nagu kuidagi seal sees olla. Minu arust see on väga hea šahmat on, kuidas Twitter on viimasel ajal nagu 40 plus inimeste poolt üle võetud ja nad on nagu tulnud nii-öelda kohta, mis kuulus noortele ja siis nüüd noored on nagu see, noh, kunagi oli Twitter selline... Aga sama asi ju juhtus Facebookiga ka. Et noh, põhimõtteliselt ala nagu see, et kui su ema teeb Facebooki konto, siis sa saad aru, et noh, et nüüd sul on aeg uutele jahimaadele minna. Ja nad sõitsid massiga üle vaata. Et kui sa vaatad rahvastiku püramiidi, siis noh, neil on see kriitiline mass, millega kõik kohad üle võtta. Ja kui suures enne Facebooki, siis oli ju reit ka, aga reit oli vahepeal vist lihtsalt ühärma ja siis läheksid mingi 60 pluss sinna. Võitam, peaks oma ema, kes küsima, kas reidi konto ka on? No võt. Väiksed saladused, mida avastada. Mul on jäänud tunne, et reit on praegu rohkem kolmande Eesti täng, ei või? Ei, need on TikTokis juba. Ei, no seda on niikuni, et eestlaste kolmurk oli nagu täies juhus TikTok üle. Aga ilmselt reidis ka ikkagi, kui sa lähed ja nagu vaatad, kes praegu saadavad solle ja kümneid üksteisele, siis see on nagu selline... No, ma ei ütle nagu, et DJ Heiki fanbase, aga... aga ma ka ei välista seda. Mõtle, et Facebook on nii halb platform, et isegi eestlaste kolmurk oli lihtsalt ära. Vaatsid seda ja mõtlesid, et siia ma ei saa enam panna neid live streame, kus ma õltsi joon ja tiivanile magama kukun. Ja TikToki siis saab, jah. TikToks saab, jah. No, hiinlased armastavad seda. Hiina valitsus on nagu antke veel seda. Jah. Eestlaste kolmurka. Kus mingi täiskusnud vend teeb lihtsalt laib, kus saadke mulle raha, mul on täna veel juua. Kas see võikski nagu tegelikult Eesti... Hiina ametik, oho, need mahlased andmed, mis siit praegu tuleb. Kas see võikski nagu Eesti nagu, et riigikaitse taktika olla, et me lihtsalt nagu põhimõtteliselt boostimegi nagu neid kolmandat Eestit igasugusest TikToki platformis ja siis
Venemaa ja Hiina näevad, et ah, siia pole mõtet tulla, vaata, et siin on kõik kusised. Nad just vaatad, too see ülevõtmine käib lihtsalt. Kui muidu vaatad mingi, mis iganes, Forbesis ja whatever välisma väljaannates, mis Eesti kuvand on, ja siis paned TikToki search mingi hashtag Eesti. See, kui, need on võrdlemisi sarnased sellega, mida nad Venemaaste kohta väitsid. Sellepärast nad ikkagi ei saa aru seal mujal maailmas, et me ei ole osa Venemaast. Vallalise kaunitari saade. Kas läheksin või? Tõlgendus, see on sinu tõlgendamine juba, kuidas sa tahad seda teemat teemale lähenda. Võtlen ausalt, ma ei näinud ühtegi osa, aga ilmselgelt, mida ma nägin, olid need mingi vasaresorti mingid klipid, mis olid enne. See on ainuke osa, mida ma nagu tean. Ma olin ka korraks, mis kuriti vasarast räägib. Vasaresort. See on Vallalise kaunitari enne, see oli see Eesti bachelorette. Nagu. Jah, seda saadet ma tean. Ah, okay. siis ma olen paar lõiku edasi. Saate finaale, mis oli tegelikult isegi post saade, vaat nagu bachelorise ja bachelorettis tahaks ka seda, et mingi 6 kuud hiljem nad istuvad kuskil stuudios, vaatavad mingi throwback ja siis saate juht mingi, teeb mingi intekaid nendega. Mul on tunne, et nad üritsid seda sama formaati teha, aga see oli Pärnus sellise hotelspa nagu Vasa Resort konverentsisaalis, mis ei näe välja selline nagu bacheloriri need postfinaale interview stuudiod. Ta näeb natuke teissugune välja. Ja siis seal oligi vist see, et nad istuvad mingi puktoolidel ja siis muidugi, noh, klassikaline Eesti, et inimeste olid piletid müüdud, aga see, et sul on see õhtu sööks ees seal ja siis kõik laudale taga söömas oma hotelli resta toitu ja siis neil pidi olema mingi suur confrontation vist, et mingi, et miks sa mu maha jätsid või ja siis lihtsalt oli hästi palju nagu katkist audiot ja kriiskamist ja siis nädalaeg uudiseid sellest segmentist. Okei, nii ma saan aru, ja see jäi mul silma ka. Heakene küll. Harry Potter. Olen lugenud. Selles suhtes eestikesed tõlked tulid täpselt õigel ajal välja, kui nähvad, ma olen vist nagu noored ütlevad, millennial on ju. Et siis, ja nagu ma aru saan, siis Harry Potteri kõige suurem kultus ongi millennialite seas, sest see vanuse grupp juhtumisi oli 10-aastane, siis kui 10-aastastele mõeldud raamatud välja anti. Ehk siis üllataval kombel me resoneerusime selle laste raamatuga olla siis ja lapsed. Ehk siis see nagu jäi külge, et aga ma ei tea, see peale seda nüüd õnneks ma olen mingi Harry Potteri tätokaid teinud ja värki, et mingi, et ma ikkagi vaat, ma kasvasin suureks on ja siis ma liikusin nagu Game of Thronesi peale üle. Teine, kas Harry Potteris oli insist? Ei, siis see on lastele. Teeme, jah. Kas ma võin öelda, et ma vaatasin eile Harry Potteri teist filmi ja ei nüksi Ginni? Kas valikuliselt just teist? Jaa, sest et ma esimest vaatasin ka alles hiljuti. Sest ma tegelikult vaatasin esimest ka ile. Aga kas sa kavatsid jätkata? Ei, et see on naljakas selles kontekstis, et Austraalia Netflixis olid kõik need osad saadaval ja Eesti omas ei ole neid saadaval ja siis kuidagi pean kasutama seda Ida-Euroopa Netflixi on ja tegelikult on nagu, ta on teine osa oli mingi 2 tundi ja 40 minti pikk, ta on nagu ta on fucking pikk. See oli toimugi midagi. Mis nagu mõtlen sama, et nagu raamat vaata praegu arutatakse sellest, et see HBO mingi 10 hooaega seda seriaali bla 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 teema ainult. Kasutame veel ühed lapsed üles. Ja siis kõik fännid räägivad, et jah, et filmist jäeti ju nii palju välja, et tegelikult see olekski algselt mõeldud nagu seeriaks ja mingi bla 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 ainult, et aga nagu, kas raamatus toimus midagi või? Ei no, ma usun, et sa nagu oleneb, mis nurgalt sa tahad seda teha, kui sa tahad sellise täpselt see mingi selle youth adult mingi fiction selliselt nagu Netflixis on ka vaat see tiinekatele mõeldud selline, ma ei tea
mingi Sabrina seriaal oli ja mingi whatever, Riverdale ja sellised asjad, et kui sa tahad selles formaadis teha, siis ma arvan, et see pumpaks 10 välja sealt küll. Aga mis seal olekski tuus on see, kui HBO seda teeb ja siis ta võtavad lavastajaks selle Game of Thronesi mingid tüübid ja siis seal tegelikult nagu hakkabki nägema, kus Ron ja Hermione mingid kuskil petsus jõhkralt triipu teevad ja... Mm-hmm. Minu arust jah, sellised asjad tuleks aga see on nagu eufooria, aga siga tüükas. Jah. Ei no aga päriselt, kuidas käivad? Seal on nagu nii palju teismelisi. Sa ei saa väita, et kõige suurem pahandus, mis nad teevad seal on see, et ups, olin siin kogemata nähtamatuks tegeva ürbiga peale öörahu natukene koridoride peal mellemas. Mm-hmm. Kõik tahame teada, kuidas see võlukunsti nagu voodis kasutab. Täpselt. Joh, aidi. Ma arvasin, et siit tuleb mingi VPN-teenuse kuridi reklaamsegment sisse. Sõid. Muideks Austraalia Netflixis. Ja sellega seoses tänase saate teie. Nord VPN. Vaata Netflixi täpselt sealt, kus sa ise tahad. Ei, meil ei ole reklaami. Ja. Mind veits huvitab see, kuidas nad lahendavad seda sarja tänases Vouku maailmas. Sellepärast, et autor on ju, raamatu autor on ju selka veits vastuoluline persoon. Harry Potteris kasutatud ka siit veid selliseid vastuolusised temaatikaid või no, nagu neid nii-öelda stereotüüpe klišeesid, et... Aga autor ise hakkab ju selles tulevases seriaalis produtsendi rolli ka no siis on pekkis, siis on suva. Aga samas ega see nagu seda mängu ka ei takistanud autodelt ju? Ei, absoluutselt mitte. Ma arvan, et see on nagu nii suur frantsiis ikkagi, et lihtsalt vait selle koha pealt. Ja raha liigub ikka edasi. Pene, sa ei saa rääkida, kui sul suur raha täis on. Ja. See ei pea isegi hea olema, sest see mäng oli selline suhteliselt keskpärane. Ikka teenis mingi roppu moodi raha. No, sest maailm on vaata nagu piisavalt ennast sisse söönd juba kogu see mingi sigatüügas asjad, keebid on ja et sa peadki inimestele seda andma kontenti, et nad tunneks, et nad on seal maailmas ja sul on juba see paycheck käes. Viimane teema, Silv Eiles. Et kõige parem lõppu. Viimasel ajal mind on huvitanud see pakendikeskus tegivad selle Silva Ilves reklaami. Aga see kas Silvele maksti ka selle eest või? Ma ka päris täpselt aru ei saanud sellest huvi onnast. Pakendikeskus reklaamid muidu on väga head olnud, siis sellest reklaamist ma ei saanud aru. Ta oli seal need värvilised pokaalid käes. Vaata, taustsüsteem sellele natuke boomeresk miimile on see, et Silva Ilves on tuntud Eesti kollases meedias selle poolest, et ta nagu väga lühikese perioodi tagant kogu aeg tuleb oma uue kalljamaga välja. Mm. Ja siis ta on mingi 8 last ka kuus, ma ei tea, palju. Ja siis äkki nendele on erinevad isad, ärge kvootiga mind selle pealt. Põhine tema loor on see, et on tuntud, et ta nagu just kui vahetab hästi tihti kaaslasi. Ja siis pakendikeskus, kuna nende nagu täng on praegu, eks siis reklaameagentuur, kes teeb pakendikeskuse reklaame, et nad on valinud selle suuna, et nad teevad sellised päevakohaseid meeme on ju pakendikeskuse jaoks. Ja siis nad võtsidki selle, et Silve Ilves kogu aeg nagu suhtesse, ja siis, mida me reklaamida tahame, plastikust pokaale, mis on väga veider tooda. Pokaal kogu eluks. Ja siis kogu kontsept ongi, et Silve nagu teeb ise ka nalja selle üle, et mu suhted purunevad, aga mis ei purune, on see plastikust pokaal. Okei, nüüd ma saan aru. Aga ma eeldan, et ta oli ikkagi palgatud see reklaami jaoks, sest nad kasutasid pilti, kus on päriselt Silve Ilves selle plastikpokaali. Vist on nii, jah. Sest nagu need asjade pakkimisnaljad ja mingid asjad, mis neil on olnud, et need on nagu tuusad, aga need on vist nimepõhised olnud ala, kui president vahetub, et siis umbes, et nagu... Mis meil eelmise presidendi nimi oli? Kirsti oli olid. Ja et, Mick Pernits. See oli ta poeg. Vabandust. Et kolimiseks kastid saad meilt või mingid siuksid asjad. Et need on nagu lahedad. Ja pluss nagu nende need videoreklaamid on reegelt tuusad. Ja kuna ma olen
suhteliselt tihe klient selles poes, siis minu mõelest need kliendi teenindajad on ka seal alati nii lahedad ja ma kujutan ette, et tegelikult neil ei ole agentuuri, kes seda teeb, vaid need sama kliendi teenindajad umbes õhtuti saavad kokku ja mõtlevad neid lollusi välja. Tegelikult Tabasco teeb neile. Okei. Kurat, sa rikkusid munistuse ära praegu. Aga see on ka ikkagi, et noh, kui palju mingi sellise valdkonna firmasid tegelikult oleks enda reklaami nõus nimel outsourcima. Vaad enamus Eesti OÜ-d mõeldan olekski nagu see, et mingi, et pullik kliendi teenindajad, et pange teie mingi, tehke meeme vaad. Ei see need lihtsalt impactiga asjad Facebooki feed täis. Kunagi ma tootsin kaarklassile videoreklaami ja see on nagu põhimõtteliselt maailma suuruselt teine autoklaaside tootja. Esimene on Toyota ja nende gruppi reegel on see, et nende reklaamides peavad olema nende töötajad ja sa lähed salvestama videot, mida sa muidu tavaliselt, noh, ala mingi 20 sekundi reklaam, sa muidu võtad seal mingi 2-3 tunniga linti ja siis sa oled seal 8 tundi sellepärast, et see klaasipani ei suuda su kahte lauset kaameras öelda. Kureidi klaasipani. Ja. Sa ütlesid sellise kõrgklassi vihaga pöördus. Meetud klaasipani. Jah, kõik klaasipani. Täpselt nagu J.K. Rowling juutide kohta ütles. Kuradi klaasipani. Ridade vahelt küll, aga ta ütles seda. Võt, need olid polariseerivad teemad. Siia saate lõppu veel väikene trivia küsimus, õigemini trivia mäng. Trivia voor. Kes meie saadet pikaaegselt jälginud on, need teavad, et meil on selline väike segment aegajalt nagu maadleja või mäng. Ühe korra on olnud maadleja või mäng või pornostar. Nüüd täna on teist korda maadleja või mäng või pornostar. Ma ütlen teile ühe nime ja siis te peate pakkuma või arvama, et kas tegemist on wrestleriga, kas tegemist on mängutegelasega või tegemist pornostaariga. Siin kohal, kui esimene kord oli maadleja mäng või pornostaar, siis ma kelkisin, et pornos on ju minu teema, aga ma kaotasin, sest ma ei tundu mitte ühtegi pornostaari. No äkki täna läheb paremini. Meema, kui hästi sa ennast pornost tunned? No, kaamere ees kohmetud. Aga kaamere taga on nagu kodus. Kuraks mõtlesin, et see on nagu tõde või tegu vaata, et maadleja või mäng. Kes tahad maadleda? Kogu aeg mäng. Kas me hakkame nüüd maadlema või hakkame mängima? Vali. Aga külalisel õigus valida, kas tahad vastata esimese või teisena? Esimesena. Kas ma saan rohkem punkte esimene? Ei, lihtsalt sul on esimene võimalus. Riged mäng siis. Nii need meie mängud on. Pärast vaatan punkti seises, panen sulle +10 lihtsalt. Heakene küll. Mikael, kas see on maadleja mäng või pornostar? Dick Gumshoe. Kas hääldad õigesti seda praegu? G-ga, mitte C-ga. Võtta, see oli maadleja mäng või pornostar? Jah. Okei. Siis see on teatud maadleja. Ja Andri? Ja arvan, et see on mängutegelane. See on tõesti mängutegelane. Ah, mängutegelane võib olla? Jah, mängutegelane. Ma arvasin, et mängu nimi. Ma isegi ütlesin enne ka, et mängutegelane. Heakene küll. Ma mõtlesin muude asjade. Porno käis läbi, siis kohe mõte läheb. See on tegelane Ace Attorney seerest. Number 2, Lady. Maadleja mängutegelane või pornostar? Sa ei saa mulle öelda, et üheski mängus ei ole tegelast, kelle nimi on Lady. Ja ma olen suht kindel, et pornos on ka läbi aega toonud. Kuigi neil on tihti see teine nimi ka vist välja toonud. Tavaliselt pornostari nimed on ikka kahe nimega. Aga Lady, sul on see Pontu ja Lady, see on tegelikult multika tegelane. Mitte koer. See on see koer, vaata, kes neid spagette sõi. Ma usun, et Lady on igas valdkonnas. See on trikiga küsimus, kõik kolm. Ei, ma ei ole trikiga pannud siin. No, ma, kui sa üritad mulle pärast väita, et see on maadleja, siis ma kohe googeldan. Mitu mängu, kus on karakteri nimega Lady. Et mis see vastus on siis? No, ma ütlen siis mäng. Ma ütlen ka mäng. Teil on õigus, Lady on mängus Devil May Cry 3.
No kui sa oleks väitnud, et ei ole, siis meil oleks probleem. Number 3, Macho Man. Ah, maalde, jah. Come on, ikooniline. Kui sa nüüd just ütled, üks uus indie mäng on. Andri. See on see ka laul, see Macho, Macho Man. Mhm. See laul, laulutegelane ei ole valikus. Okei, okay, aga ma ütlen ka maadle, jah. Teil on õigus. Mikkel võibolla tahab enda ikooniline kommentaarid jätta siis, kui ma olen punktid välja kuulutanud. See, sellepärast ma ütlesin, kas seda oled esimene või teine. No näed. Aga jah, maadle. Sellepärast ma tahtsin ka esimene olla. Natukene aga ulatuda oliivi oks vastasele. Esimesed ma teen nii, et ma nagu... Ütlen päriselt, aga siis ma hakkab vett segama. Mm. Number 4. Daddy Ass. See on ju ikooniline. Ei, see on mängu tegelene. Nii, Andri. Ma ei tea kaua, ma võin lasta pausil mitte kanda. See on lõpus nagu nii, siin juba okay. Pooled ei kuule. Mis see tädi? Tädi ass. Ma jään ikka see macho mõni. Uuesti laulma jälle. Tädi ass. Yeah. Tädi ass. See oli vihe juba. Ei olnud. Semmest nagu pornostaari puhul mul tekib kohe küsimus, mis soost on, seega ma arvan, et pornostaari ei saa olla. Sa oled liiga palju Harry Potterit vaatab, mees see transfoobia. Ma pakun maadleja. See on hea pakkumine, see on tõesti maadleja. Billy Gunn on ta päris nimi, või no mitte maadleja nimi. Tal on olnud ka selline nimi nagu Mr. Ass. Ja siis nüüd on sellises promotionis nagu AEW, kus ta nii-öelda manageerib ühte tag-tiimi ja siis selle tag-tiimi üks nii-öelda tunnuslausetest on see, kuidas üks tüüp karab, et scissor me, daddy ass, ja siis nad teavad mingit siukest motionit. Aha. Nüüd ma saan aru, miks see nii sügaval seal maadusmaailmas oled. Number 5, Honey Gold. Ah, see on, come on, pornostar. Andri. Ma ütlen ka pornostar. Need, tõesti on pornostar, jah. See... Kus su fun factid nüüd on? Ei ole. Mingi maadleja koht oli viie mindine. Ei, no see, sul ta endine produksiooni firma oli see. Honey Gold. Jõp, pornostar. Talle väga mõitseb mesi. Ja kuldnudus. Number 6. Long Dick Johnson. Mikael? See tuleb tuttav ette küll. See on piraat üldsegi. Või... Long Dick Johnson. See on see lause, mida see kassi ütles. Ei, ta ütles Old Long Johnson. Jah, midagi sõikust jah. Oot, mis kass? See on mingi... YouTube meem aastast enne YouTube'i. Kuugeldused ja see on see, kus see kass nagu krähunub. Ära lase ennast häirid, kas üritab sind eksiteele viida. Kas oli enne või pärast Angry Orange'it? Kuskil siin samas sauku. Mina arvan, et enne. Ma arvan, et kõik on seal aga samas selles kohas. Ei ole küsimus praegu. Ah, Long Dick Johnson on praegu küsimus, jah. Long Dick Johnson, jah. Ma pean riskima, ma ütlen, et sa ütlesid sellise näoga, et sa maalde. Nii, oota, kus ma... Jah. Andri? Ma mõtlen, sa ütled ära, kus on õige vale vastu, siis sa mina pakkuda. Ei, see on tegelikult. Või jaa, see ongi. Aga lähme kiiresti edasi, ma ütlen, et see on mängutegelane. See on tõesti mängutegelane, jah. Fallout New Vegases. Hoolimata asjaolust, et ma olen praegu kõik küsimused täpselt vastanud. Ma ei teadnud vastuseid. Ei teadnud, jah. Ma ei saatnud dokumenti edasi. Number 7. Wesley Pipes. Kokku on 24 muida. Ma siis peab vist tempot tõstma või? Wesley Pipes porn. Ikooniline. ma arvan ka, et porn, jah. See Andril stuffib. See on punkt mõlemile.
see on pornostaar. Ta siis ei ahvi, kui ma valesti varsti. Ja. Väga kahtlus. Mis on väga inetud varsti. Number 8, Henry Cooldown. See on maadle. Mäng. See on mäng. See on tegelane sellisest mänguseerast nagu No More Heroes. See on see, kui ma Steamis hain sees on. järgmine tegelane... Ma pean pornoga väga tasa tegema. järgmine tegelane terrorist. hei, tal on nimi. Number 9, Meat. See on maadleja. Maadleja. Mina küsisin mängu tegelast. Ei saa kumbki punkti. Number 10. Pink Cold Beach. Pink Cold Beach. Nice maadleja. That's sexist. Miks ta ei või mees olla? Sina küsid tema küsimus. Mina lihtsalt kasutan selle antud maadle ja valitud pronoune, mis ta ütles mulle. Mina ütlen mängutegelane. See on mängutegelane. See on... Ma olen nii lähedal. Noh, Peach, vana hea tuntud Mario tegelane. See versioon täpsemalt Mario kartist. Nii, oota, siit läheme siia. Ära. Ma korraks mõtlesin selle peale, kui mõtlesin, et see ei ole. 11. Deacon St. John. Pornostar. Maadleja. Teil pole kumbalgi õigus. See on mängutegelane sellisest mängust nagu Teiskaan. Peategelane. Piinlik. See on tõesti piinlik. See oli kehv mäng ka, nii et on selle. Mul on vabandus, ma ei ole isegi kuulnud sellest. No näed siis. Allowed. Kiidan jääb. Sa saad seda nüüd ka Steamist osta. Saad küll, jah. 12. Ace Rockwood. See on pornostar. Ma ütlen ka pornostar. See on tõesti pornostar, jah. Tuntud. Tuntud siuksest veebileest nagu Pornhub. Tõepoolest. Sa teed teiega liiga pornostaaridele tänane. Ja nüüd tuleb reklaam. Pornhub. Kui sa oled üksi. Ja enne ära unusti noorit VPN. Ja tänase saate on toonud teine Google Incognito tab. Ja siis lõppu vaatad, Kaja Kallas nii juhtub, kui hasartmänge ei saa kasutada reklaamis. Kas sa tahad, et see podcast on ainult porno? Pornhub Arena. Smilers uus tuur. See oleks räigelt lahe. Number 13. Brutus Beefcake. See on... kurat, see on... Okei, ütleme vahelduseks mängu tegelane. Nüüd ta on maadleja. No ma siis ütlen maadleja. ta on tõesti maadleja. nii. Number 14. Anastasia Knight. Nagu rüütele. Tahaks hulnud porno öelda, aga tegelikult on mängu tegelane. Aga samas... Kõik nais mängu tegelased, kas on teile mingit pidiga polnud tegelased, kui me rakendame reegel 34. Jah, tõsi. Mina ütlen maadle, jah. Su esimene intuitsioon oli õige, see on polnud star. Nii. Number 15. Kelly Kelly. Kelly Kelly. Okei, see on nüüd mängu tegelane. Ma ütlen ka mängu tegelane. See on maadleja. Number 16. Ben Dover. Okei. Okay. See on trikiga. Sa tahad, et see oleks pornostaar. Ei sa arvad, et see on mängutegelane. Aga see on tegelikult maadleja. Oota, mis see lõpul? Ma üritsin kõik kolme öelda. Okei. Okay. Pahen punkti ära siis juba. No ma lõpus ei maadle peale, eeldades, et see on siin selline reverse psychology mäng. Ma arvan, et ma tean, et on maadle. Ma arvan, et sa ei tea, sest tegelikult on pornostaar.
ma nüüd olen pettunud iseendas. Ma arvan ka, jah, väga piinlik. Number 17, Chick Magnet Punk. See on maadleja. Maadleja. See on tõesti maadleja. See on lühend CM Punk. Ma rohkem ei hakka, muidu Mikael saab pahaseks, et ma raiskan taega wrestlingu triviiga. Number 18. Pigem sellepärast, et Bendover jälle ei saanud sama outrot nagu siin maadlejad kõik saavad. Number 18, Big Sexy. See on ka maadleja. See on see Kanada liiga, vaata teha küll see, kui reedi AV. Ma ütlen pornostar. Mikaelile punkt, see on maadleja. Lõpuks. Kevin Nash on ta maadleja nimi. Mulle meeldib, et see tuli väike Texas siis. Kevin Nash. Kevin Nash. Tal on olnud ka nimi Diesel. Number 19. Diamond Stud. See on pornostar. Aga ma ütlen, mis... Mis leend? Ma rohkem ette ei hakka ütlema. Ma ütlen ka pornostar. Diamond Stud on maadleja. No samas. Kas on? No ja võibolla tõesti, nagu seal need piirid hägustuvad vahel. Number 20. Small Hands. Arvutimängu tegelane, kuigi jällegi porno oleks ka lahe. Small hands butt. No ma siis ütlen porno tegelane, sest nii kui mul on nii palju punkte. Saad ühe punkti juurde. Small hands on tõesti pornostar. Selle kohta mul on trivi, et... Mr. Hansi poeg. Mr. Hansi poeg. Ta läks kandideerima pornostariks, siis tal oli seal ankeedis, et mis sa enda nimeks paned, siis tal tuld muud pähe kui see, et tal on väiksed käed. Väiksed käed, aga suur süda. Jah. Et ütles, et abikaasa, kes on ka pornostar, viskab kogu aeg nalja selle üle, et tal on beebi käed. Aga suur süda. Suur süda, jah. Soojad silmad ka. Number 21. Vincent Valentine. See on mängutegelane. Mängutegelane. See on tõesti mängutegelane Final Fantasyst. Number 22. Big Dick Johnson. Enne oli Long Dick Johnson. Enne oli Long Dick Johnson, jah. Sama pere erinevad pojad. Aga kummal siis suurem on tekib küsimus. Ja kas eelmine oli pornostar? Kas Long Dick oli... Long Dick oli Fallout New Vegasest. Seega Big Dick. Seal oligi see, ma ajasin sassi. See on pornostar. Ma ütlen maadleja. See on maadleja. Ma üritasin leida mõnda Johnsonit pornostaari, aga ei leid piisavalt head. Aga see oli tükke hea trikk. Number 23. Coco Lovelock. Mängutegelane. Pornostaar. Pornostaar. Mul on nii hoos täna ikka. Õudne kui hoos ma täna olen. Läheks mul elus ka nii hästi nagu siin mängus päeva. Nagu pornotrivies. Ootan, panen siia lõppu veel ühe asja. Aga... Mõtled välja lõppu ühe. Mulle tuli hea mõte. Number 24. Deep Threat. See on... Vaata... Ma arvan, et Sten, mul ja sul on see sama probleem. Võt, me tihti vaatame sama õhtuses maadust ja pornot ja hakkab midagi... Ja tavaliselt samal ajal, et selle jaoks on kaks monitori, et üks ühes aknes, teine teises aknes. Piirid hägustuvad. See on kas maadleja või pornostar, aga see oli Deep Threat. Deep Threat, jah. No, lähme maadleja peale see kord. Riskime. Ma ütleks mängu tegelane, see kõlab nagu mingisugune Metal Gear mingi boss. Vits kõlab küll, aga tegelikult siiski on pornostar. Ma ei nii lähedal. Ja tõsi, see on ainult kolm valikut, sa ei saa kaugel olla. Ja 25. Viimane nimi, China. Y-ga, mitte I-ga. See on mingi Donald Trumpi põhilause.
Ja oot, aga ei, artisti nimi on Black China, ei või? Ma ei tea, võibolla sa mõtled muud asja. No see on väga tähtis. Sa mõtled seda pornot. Kas me mõtleme seda sama asja? Kui mõtleme pornostaari, selles suust ees, nimi on Black. See on Black China. Okei, okay, riski, ma mõtleme, et on porno. Andri. Ma arvan maadle, jah. Ma annan teile mõlemale punkti sellepärast, et ta oli algselt maadle ja siis pärast läks pornosse. Aitäh, Sten. Ja nüüd ta on arvuti mängus. Ta on arvuti mängus. Seisuks jäi Miikal 9 punkti, Andri 17, aga kuna ma lubasin Miikalile pluss 10 panna, siis Miikal võitis 19 punktiga. Palju õnne. Aitäh, ma tunnen nüüd ennast nii palju paremini, ma hän koju pornot vaatama. Oi, selline oli tänane saade, praegu on veel see viimane võimalus enda showt plaagida. Kes iganes lõpuni vaatas, siis mine huumoriklubi YouTube lehele, vaata sealt minu stand-up tundi ja siis piletirevis kirjuta minu nimiga sisse ja see on kõik vähene, mis mul reklaamid on. Näis, meil ei ole midagi reklaamida. Aitäh, et tulid. Aitäh, et tulid. Mul on väga hea meel, et Eestis on Comedy Estonia ja nüüdseks ka huumoriklubi. Mul on väga... väga see oli üks endast poliitiliselt lõhestavatest küsimustest. Ja. Mul on väga hea. Mul on väga hea meel, et selles saates on lõpuks käinud ka koomik, kes ei räägi hentai mängudest. Tegelikult enne kui me rääkisime Karli röstimisest, siis ma enda õigustuseks tahtsin öelda, et ma olen läbi aegadega hentai teemalisi teinud. Nice. Aga samas võimalikult ma lõpus sidusin selle fat joke'i kõik. See ka tehniliselt ikkagi see ei räägi väga minu kasuks. Vaatad, publiku reaks, kaks inimest tead, mis on hentai. Fat. Aitäh, et tulid. Minge Mikali showle, kohtume teiega juba järgmisel nädalal. Tšau. Leisid. Oled gang, sa ei...